An apetit. Si ve nou te gen nen neg, nou tout de te kon promen zot si mer. Nou pa ka imi pote tou vagabond. De kout boy son go wadab monye. Oh! Jo da vore vle sa ou merman vek de kout boy. Base ou te fini ve ou mwen de base se te ou la zon ke ba ferry. Ah, kwa ke sa pitit? Dek sa, tel mor cha. Da kont sa fel pa pon pesi da madame. Oh, Zoé, ou pa ka di sa. Nem si mon na ba sa ma vo, mon pa ka souhaiter mal pou sa. Mais li men mi ka vali mal pou mwen, pa vri? Jo a pale la. Son toujou men de kout boy. Non. Bi ke m pa ka bril, baske ite tou lu triten bien. Si tou kon e rezergim pou gon. Ah, ser mon men de kout boy la. O toujou men de kout boy. Sinon, se bako sa ta pale men. Oh, jo de kout boy te dousa. E pi meg la go hu materiel. Ou te vlem pou mte pale mal. Eh bien, esi de mordem toune pou n'pet di chas mwen. Tishte so kale la na. Bon mwen mem ki pi bel pasi ou. De kout boy pa iti avem koni a. Si a volitarite. A ou met devoze wike la bas wo pa ka bwe.